Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali sahabat Odoy semua. Kali ini Kang Odoy perkenalkan satu buah tanaman herbal. Ini dia namanya putri malu ya. Tanaman putri malu ini tumbuh liar, biasanya di kebun-kebun juga banyak. Dan ini ciri-cirinya berdaun kecil-kecil seperti ini, berduri. Ini sangat bermanfaat sekali untuk mengobati yang punya keluhan penyakit batuk ya, yang lama tidak sembuh-sembuh. Silahkan boleh coba dengan tanaman yang namanya putri malu ini ya. Ini ciri-cirinya, ini daunnya seperti ini, terus bunganya ini seperti bunga apa namanya, pete Cina ya, tapi ini berwarna ungu. Kalau pete Cina berwarna putih. Ini lihat sini daunnya seperti ini, terus dari pohonnya juga berduri. Ini hati-hati sahabat kalau mau ngambil, juga ini banyak durinya. Tapi nanti untuk mengkonsumsi ini tidak perlu dikeringkan dulu, boleh dicabut dengan akarnya, dibersihkan dulu, dicuci yang bersih, direbus dengan, nah ini duri-durinya banyak seperti ini tajam durinya, hati-hati ya untuk mengambilnya. Nanti kita bisa direbus semua, akarnya, batangnya, daunnya, bunganya juga boleh direbus. Ini untuk mengobati keluhan sakit paru-paru, batuk, atau buat perokok berat, atau menghencerkan dahak. Kadang-kadang susah ketika batuk keluar dahak, tapi dengan ini, dengan herbal ini, insya Allah ini bisa mengencerkan dahak dan bisa sembuh dalam beberapa hari. Oke, 3 hari saja, 1 hari 2 kali, pagi dan sore, direbus di air 1,5 gelas atau 2 gelas sampai menyusut 1 gelas, baru kita minum 1 hari 2 kali, pagi dan malam sebelum tidur. Lakukan ini dia yang namanya putri malu ya. Putri malu ini daunnya ketika dipegang atau tanamannya ketika dipegang atau tersentuh ini akan mengkerut seperti ini. Makanya namanya putri malu, karena ketika disentuh ini daunnya akan menguncup ya, seperti perempuan yang disentuh malu-malu biasanya seperti ini ya. Tuh, ini ketika disentuh daunnya akan menguncup. Nanti setelah didiamkan beberapa menit lagi ini akan mengembang kembali. Ini namanya putri malu karena ketika disentuh daunnya malu-malu menguncup gitu ya. Dan ini tidak sama dengan kumis kucing ya, beda lagi. Nah ini seperti ini, nanti kita bersihkan, seduh, silahkan minum 1 hari 2 kali, pagi dan malam. Mudah-mudahan bermanfaat. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.